pagi ini hujan, jadi malas ngapa-ngapain selain ngopi.